Gimana ya caranya ya gue dapetin si Deva? Pusing juga gue ya lama-lama begini. Nyuruh bocah berdua kagak ada yang bener. Si Ogeng sama si Derry. Pusing gue kalau begini. Nyuruh bocah sumbang begini. Lan, Lan, Apaan sih, Mak? Matiin kompor nih. Gua nggak bisa. Tutupin aja pakai lap basah. Si emak ribet banget kalau lagi ini juga. Buruan, lama banget lu kalau disuruh. Ribet banget. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Mama Yati. Waalaikumsalam. Lu, Neng. Iya, Mak. Tumben lu datang kemari, ada apa lu? Iya nih, mau nganterin pesanan dari Abah. Oh, ya udah duduk lu situ ya. Iya, Mak. Gimana kabar babe lu, Neng? Baik, Mak. Babe lu sehat? Sehat. Ya syukurlah. Sekarang Depa masih sekolah? Masih sekolah. Berapa tahun lagi sekolah, Neng? Setahun. Oh, setahun lagi sekolah. Lulus saya. Iya, iya. Oh, gitu. Lan, Lan. Apaan sih, Mak? Bikin teh dua, Lan. Ya tamu, Lan. Cah. Bikin teh gua, matiin kompor gua. Teh gua, apa gua. Ribet banget sih, Mak. Tamu aja, kayak tamu yang penting aja. Teh-teh segala. Oh penting bikin teh, kalau dari DPR gitu. Ini dari seberang aja. Udah, mau ngaduk lah. Gue ngaduk sendiri. Ngapain sih dari begini, masih gue juga seru aja. Ngomong-ngomong, lu sekolah ngambil jurusan apa, Neng? Perkantoran. Iya bagus, Neng, kalau kita ngambil perkantoran, mantap kan kalau kita ngambil kerjaan gampang jadinya. Lagi libur sekolah, Neng. Iya. Ngomong-ngomong, ini lama amat ngambil air ya? Lan, air buruan apa, Lan? Lama banget dari tadi lu. Iya, kau yang apa nanya? Dari tadi gue suka ngambil air tamu. Minum, Neng. Minum lu. Ngomong-ngomong, sebenarnya anak emak nih. Elang, yang anak paling datang satu-satunya nih. Kenalin, Lan. Emak pulang sholat zuhur. Emak sholat dulu nih ya, gua tinggal dulu ya. Elah, tolong temenin tuh, gua mau sholat dulu tuh. Mau mana sih lagi, Mama? Gua mau sholat dulu. Ya udah tolongin dari tadi dah. Ngomong tadi kesini naik apaan nih? Naik motor, Bang. Oh. Sendiri. Oh iya, ini ngomong kan, Neng udah kenal sama keluarga Abang. Abang boleh gak main ke rumah Neng? Boleh, Bang. Main aja. Nggak apa-apa nih. Gak apa-apa. Oh iya. Nah, kalau minggu depan gimana? Abang main ke rumah Neng? Bisa. Oh iya, udah Neng. Ya. Ya, kelamaan nih ngadepin gue, Neng ya. Gak apa-apa, Mak. Iya, tuh. Ngomong-ngomong, Momen mau gimana? Pulang dulu ya. Buru-buru amat, Neng, lu. Ini tungguin Abah. Oh yaudah, salam sama babe lu ya, Neng ya. Iya, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya, Neng. Iya, Mak. Ya, dapet juga, bisa juga ketemu sama dia, Pak. Buset sih emak, main sembur aja mama. Emang saya bayi umur 7 bulan mama. Ya lu kayak orang bego gue liat. Ya, Kenapa emang lu? Emang lagi seneng mak, saya bisa ketemu Depa. Ada juga orang seneng bukan kayak gitu kali. Lalu mah kayak orang gila. Ya emang namanya orang seneng mak, kagak boleh ngeliat anaknya seneng sih lagi, emak juga. Udah amat dah ah. Emang maksudnya dibilangin lu. Emang kagak cara lain apa lu begitu lu? Ya orang seneng mah susah mak, namanya orang seneng. Orang kalau anaknya seneng tuh harus didukung. Gua udah dukung, tapi cara lu jangan begitu. Lu kayak orang gila jadinya. Ya elah mak. Pengen lu kan stres. Biar gila juga kan, yang penting anaknya punya dapat istri ya. Apa tuh? Lah lu mau kemana? Ya, pengen tahu aja lah, nggak urusan anak muda. Tapi nggak, ayo pulang-pulang bawa mantu. Sama siapa? Nah, udah, tadi gue tahu dah. Banyak urusan lu lu. Iyalah. Lu bodo amat dah.